Hu kiag nws pog wb ua ntawd xwb. Rov qab sawv kev pais, sawv kev pais, pais saib hauv paus paj, mus rho paj, mus saib txiv laus lawv cov nquag nquab. Yuav mus xyaum rooj teb no ces swb neeg nquag kiag na. Peb nyob Nplog teb tos peb tsis tau noj tsis tau haus li los mus ua teb ib pliag mas noj su tas tseem muaj kas pw thiab. Pw pw zoo siab lawm, mam li sawv los mus ua teb ces twb tsaus ntuj lauj. Thaum tsaus ntuj ces ho yuav los tsev thiab lauj. Ces peb thiaj tsis tau noj. Ho teb chaws no mas tos tau noj tau haus mas luag sawv ntxov ntxov tuaj, luag nquag nquag na. Tab sis peb cov Hmoob nyob qab teb no ces peb tsis nquag npaum li kuv txiv laus lawv. Lawv no ces lawv nquag dua. Lawv mas lawv ua neej nrog lub xuab moos. No ces ib pliag yuav nkag tom teb tod no ces kuv mam li rov qab thaij dua na. No wb txog kiag na. Niam tais nkawd na. Nkawd tuaj no. Ces teb zoo no ntag. Lub tom no yog niam tais nkawd los? Lub no yog Ntej cov Muaj Xyooj xwb, lub no. Txooj Kuam Ntej cov Muaj Xyooj kiag na. Kuv mam li coj koj los nrog yawg tham os. Neb daim nyob no thiab los? Nyob nrad. Tab sis nkag tsis tau saum tuaj ces yuav tsum los li no mus. Coj koj mus ntsib yawg. Koj thaij kiag mus los. Wb nres kiag no los. Nws tiv nws cav li. No yog pob kws Hmoob vov xom ua teb na no na. Thaij rau peb sawv daws tau saib ua kaj tsawg tsawg. Qaib sib ncaws los yog qaib tus noj na? Nyob zoo, kuv thaij video sab, kuv nyob nram Sacramento na. Kuv nyob Sacramento. Hu li cas? Taj Laj Lis Tub, nyob hauv Sacramento los? Taj Laj Lis Tub, nyob sab xauj los sab nuj? Sab xauj Taj Laj Lis Tub. Lis Tub nkawd muag dab tsi? Nkawd muag khoom txhua yam li, nkawd muag nqaij muag ub muag no li hos. Taj Laj Lis Tub ua ntshe kuv niag tsis mus tab laj kuv tsis paub xwb as. Kuv pheej mus tom Taj Looj Ceeb thiab Taj Laj Vib Nais nkaus xwb as. Taj Laj Lis Tub, nyob txoj kev dab tsi koj paub na? Nyob xauj mas kuv cov tab laj Hmoob kuv yeej mus txhua nrho na, tab sis ntshe paub mus xwb tsis paub npe xwb. Cody Food na. Tsis yog lub lawv nyuam qhuav ua tsis ntev no. Twb yuav tau li tsib rau xya xyoo no. Ua cas koj yug qaib tua noj xwb los? Muab ntes coj mus cia los? Coj mus tua noj. Qaib nyob nyob no, txog hnub qaib mus muab qaib coj mus tua noj lawm. Ua cas koj ua teb no thiab los? Cov no ua teb dab tsi? Cov uas luaj luaj no yog nroj heev los yog? Ua cov tuag tas no paj los? Es tseem twb khawb tas los tsis tau khawb na? Nws tsis tuag los? Cas txiv laus nkawd cov nkawd ho khawb? Ho cov niag qos tom no qos dab tsi, qos nplooj ntse los? Cov no los yog paj thiab? Cov no yog paj thiab. Ua cov no thev kawg tsis tuag yog? Thev kawg no yog. Ho cov dhau ntawm cov nplooj ntse ntawd sab tod ne? Paj thiab. Cov sab uas neb tsis tau luaj ntawm no no yog? Cov no yus muag li cas? Cov no cov paj muaj nqis. No ces txog ntua txiv laus nkawd thaj lawm, kua txob raug ice tua. Ha? Pom kuv kho. Paj qhuav, paj qhuav, paj qhuav coj los npuab cov paj muag. Cov twg? Cov no. Paj qhuav na. Ces cov no koj de kiag li no na, koj lov kiag no, koj lov kiag no, lov kiag no, koj lov kiag li no ces thaum koj lov tau ces kws ib yam tam sim no kws koj ua ces koj lov kiag li kws tam sim no na. Ces cov koj yeej tseem siv tau. Cov tam sim no tias yog tsis tau tuag yeej tseem siv tau li na. Cov no yog paj qhuav, ces nws muaj txim dawb. Es cov no txog caij hlav puas rov hlav mas? Ces es puas cog noob los? Kua txob ntev tiag tiag. Qab tshaj plaws ntsim tshaj plaws. Ntev tiag tiag lub no. Ib dos yuav luag tsis tas na. Oh my god. Cas lub no los yuav pob taub luaj thiab lauj. Ho lub niag no los tab tom haum haum xwb, tos poj niam pheej caum mev, lub no kua txob mev ne, tab tom haum haum xwb ne. Koj ntsia kua txob Hmoob, kua txob Hmoob, kua txob Hmoob, kua txob Meskas sib txawv, Hmoob lub nyob puag tom no xwb lauj. Mev lub nruab nrab Meskas lub. Qos qoov. Ces cov no cog muag thiab. Ua de nplooj muag xwb. Tab sis Meskas puas noj thiab? Koj muab pav nrog cov paj ces kws nws zoo zoo nkauj. No kuv Meskas puas noj cov hauv paus? Ho neb puas noj thiab los? Ua tsis tau noj ne, yus tsis muaj khoom, tsis khoom ua noj ne. Ces nws nyob nws li no xwb. Kua txob Hmoob. Ces cov no yog paj nkaus xwb na. Ua paj yus coj mus puab paj muag xwb. Tseb xwb. Ces ntawm no yog lawv hu ua paj noob hlis na. Paj noob hlis. Qhov txoj no cov no yog zaub txhwb na. Cov no puas diaus na. Cov zaub txhwb no noj kiag los? Zaub txhwb noj kiag na xwb, tab sis cov no mas koj txiav muag rau Amelikas na. Cov paj noob hlis no neb cog muag thiab? Cog muag thiab, koj muab lub paj muag thiab. Ces ntawm no yog cov, lawv hu ua tias ground cherry no. Ground cherry, txiv lws, ib li ground cherry. Cov no ces koj noj tias qab qab. Ua ces cov no cog muag rau Amelikas thiab? Noj. Npaj nkaus peb cov txiv zuaj kiag na. Yog tias koj khaws muag kiag xwb, npaj nkaus peb cov txiv zuaj peb teb chaws kiag. Cov no ces neb cia tuaj khaws mus muag xwb. Khaws muag xwb, tev kiag lub plaub khaws muag xwb. Es twb tsis tau tuaj khaws li. Muag tsis tas li. Muag tsis tas li lawm. Kuv xav tsis, neb twb muag txaus los? Es kuv kuj tuaj khaws mus muag rau kuv los txiv laus. Qab tiag tiag lawm. Cas neb tsis khaws cov no mus cia noj thiab? Zoo li no. Qab kawg na yog. Nws taub thiab. Los nag. Khaws cov tso hnab ris tso. Khaws cov daj thiaj qab. Khaws cov daj no xwb hos. Es niam laus neb ces yeej tuaj zaum khaws li no nkaus xwb. Khaws ib hnub neb tau pes tsawg phau a? Ces mam coj mus tev thiab. Puas muaj neeg yuav heev a? Kim. Taum mog. Taum mog, peas. Taum mog no, koj ua kab li koj tso cov hlua no yog ua ntseeg taum mog. Muag tas ces no xwb. Txoj kev khwv no ces Ua nej nquag tiag tiag lauj. Peb cov nyob Nplog teb mas tau xyaum na. Teb chaws no tau luag ua tau noj tau haus los luag ua pes la biaj, tsis zoo li nyob Nplog teb. No, lawv hais tias tuaj Meskas teb, yuav mus Meskas teb na, no ces yog kuv. No, saib, saib niam laus khawb. Mus Meskas teb no ces yog zaum no ntag, ces cov qos nyob no ces khaws cov nyuag no xwb. Muab khaws coj ua tsi? Khaws noob. Noj nyoos thiab. Thaij no xwb ntsis mas thaij zoo tes yuav tawg lawm.